У яго актыве цэлы шэраг перамог у музычных конкурсах ад абласных да міжнародных. За 4 гады вучобы ў музычнай школе 12-гадовы Улад Каржаневіч толькі адзін раз з 12 не вярнуўся дамоў з дыпломам. Непрыемную акалічнасць юны музыка і яго настаўнік успрынялі як моцны стымул да больш руплівай працы. Ужо праз 3 гады пінскі кларнетыст увайшоў у тройку лепшых юных музыкантаў Беларусі. Адзін з усёй Брэсцкай вобласці. Адбылося гэта на самым прэстыжным конкурсе краіны «Музыка надзеі». Первое – это надо талант, способности. Потом надо время сидеть, заниматься. Учитель, концертмейстер, ученик – это работа 3 человек и совместная. Только тогда будет результат. Цану кожнай перамогі выхаванца выкладчык музыкі з 25-гадовым стажам Фелікс Каржаневіч ведае як ніхто. А калі выхаванец у дадатак яшчэ і ўласны сын, цяжэй удвая. Он чувствует слабину, чувствует, что папа и давит на это. И, приходится заставлять. Талантливых детей надо заставлять, тратить время. Он, как все дети, хочет побегать, и надо обращать на это внимание. Мы, как взрослые, несем ответственность за них. Тем более это будет его специальность, он хочет заниматься дальше музыкой. Настрой на выключна музычную будучыню выказвае і сам хлопец. Такому сур'ёзнаму падыходу ў планаванні жыцця нават і даросламу можна павучыцца. Пакуль яго аднагодкі бавяць час у гульнях, Улад ужо вызначыўся з уласным лёсам. Хочу поступить в музыкальный колледж в Бресте, и я не перестаю играть на кларнете, мне нравится играть на кларнете, и я люблю музыку. Сёння на небасхіле гэтай невялічкай музычнай школы Улад сапраўдная зорка, але ёсць і іншыя юныя музыкі, не менш амбіцыйныя. Имя школы, оно звучит, конечно же, вместе с именем ученика и с именем учителя, который подготовил этого ученика к конкурсу. Поэтому это, конечно, о себе заявить и о том, что наша школа достаточно такая небольшая в городе, контингент небольшой, 203 учащихся, но наши дети привозят действительно места и звучит наша школа за пределами даже нашего города. Ну а Улад разам з бацькам-настаўнікам рыхтуецца да ўдзелу ў чарговых музычных конкурсах. Самы смелы пакарыць Маскву. Тацяна Будгусаім, Кацярына Страха, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».